Conductor Upa Lalnunthlung, welcome address in neitu tienghai khan an lo buotsai ding. Kohran hun Upa Rosang Zate, short message ti um a, Pastor Robert Hmar, Minister ning a ta. Chun in neituhai hun a program-a ziekhai chau ei suklang a nih. Special number, nunghak Jennifer, tlangval Chawnglienthang, nunghak Lalmalsawm, mihai an ni ding a nih. Ruoi inhlanna le hun suktawpna Reverend Lalfellien ning a ta, hla ṭhuoitu dinghai Pu Arbert, Pu Hmingchunglur, tlangval Benezer, nunghak Rezia Zairemmawi, nunghak Sungkimzo. Chun a hnuoi taka mi kha ei inpek pei a, lawm a um. Nisienla ei inpek dan i zir khan ei hei inko ding a nih ti chu mipuihaiin ei lo hriet ding nisienla. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding, Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Vana ei umna ding silthu inhawk bek bekin hi ina hin ei inrum tak meu hlak si a. Chuong anga silin um inla, saruokin um naw ngei ei tiu. Pathien thu thienghlim ei suklang chu Lalpan mal mi sawm pek sienla. Ei hunhai Pathien kuoma inkawltirna ṭawngṭaina hun hmang dingin Pastor Lalsiemthang ei ko ni raw se. Lalpa kan Pathien, hun ṭha le hun lawmum, kan ṭhat le kan fel lei ni loin, i hmangaina le lunginsietna zarin i mi hang indawngtir a. Vawisun huna hin Lalpa, hi kan nu, kan pi, kan unaunu, Pi Damneisiem, hrietzingna lungmawi hawngna program, Upa Sumrosiemhai sungkuoin Lalpa an buotsai chu, buoina le harsatna iengkhawm um loa a hun le hmun taka nangman hang ṭhuoi tlung el hi nangma zar a nih ti kan hrietin i hming. Welcome address lawmlutna hun neitu ding, in neitu tienghai ei hei ko ding a nih. A hmasa takin vawisun nia hun lawmum tak mi petu ei Pathien chunga ei lawmthu ei hril a. Kan ṭap ni, kan lungngai ni, kan mangang ni khawma mi thlathlam loa kan nu, kan pi, hi in sunga kan kungpui tliek ni, a tliek hmaa inthoka mi hmangaituhai hmel kan hang hmu hin lo welcome dan ding cheu khawm hi ka hriet naw a. Chuleiin chun ka thiemna le ka varnain a phak naw em leiin ka ta ka uhai ka inhlan deu a. U Zathangsing khawm Churachandpur-a inthok meua hung a na, nangin hun nei ta la u ka ti leh, nangin nei lem el rawh, kei chu mikhuol ka ti ni, ka ni ti nawk a, chu khawm. Vawisun ni hin lawmthu lo hril lawk naw thei kan ni naw a. Chun vawisun nia hunghai po po sim le hmara inthoka Manipur tlanga dam, Mizoram-a inthok dam, Haflong tieng khawm ni sienla, hmun dang dang a ṭhen la, Guwahati tlanga inthok dam, ma vawisun nia kan hun mi hung hmangpui dinga, kan ṭapna mi ṭappui a, kan lawmna khawm mi lawmpui a, kan fak le fa, kan dawn le dawna, kan nghei le nghei ngama mi hmangaitu hung khawmhai in hmel kan hang hmu hin, kan nina po po, kan theina po poin kan lo lawm lut cheuin kan lawm bek bek a nih ti hi vawisun ni hin in chawngpu tienga inthoka kan lo lawm lutna cheu ṭawngbau tlawm tia ka hung nei thei sun ni sienla, a chawngpu tak ei Gaonbura khawm ei ni lai a mi hung um pek thei a. Chun second Gaonbura khawm ei ni lai mi hung um mawi thei a. Chun pastor-hai le a dang dang mimal mala kan hril seng naw, kan puong seng naw, kan tiem seng lo hmangaituhai hmel hang inlang hi vawisun ni hin pek let thei cheu kan nei naw a chu. Vawisun hin sur a sa hnuoia khawm ni sienla, a um ang ang in ta dingin vawisun sun ni thlaka, hi in sunga rinum mi tuorpui a, kan ṭapnahai mi la hang ṭappui a, kan lawmnahai mi lawmpui pei dingin ka hang fiel cheuin in chunga kan lawmthu hril ruol ruolin kan hang lawm lut cheu ni sienla. Lalpan in rengin malsawm vawng vawng raw se cheu, kan lawm e. Kohran aia hun hmangtu ding Upa Rosang ei ko ding a nih. Ei hei chang tlang a. Ei program session hnina ei hei thei nawk ta lawm a um a. Vawisun program hi Upa Sumrosiem le a nauhai le a sunghaiin hi tarik hi an lo ri ruong a, zani khan ni a lum khawp el a. Vawisun hin ieng angin am ni hi um ding ti kha ei hriet thei naw a. Pathienin a mi ei ṭhuoi a. Ni khawm lum lo, ruo khawm sur bawk lo, inhawi takin tuta darkar chen hun ei hmang a, hi inhawi em em a. Pathien ṭhuoina, Pathien umpuina ei dawng a nih ti hi ei hang hriet a. Ei lawm em em a nih ti chu ka hei hril hmasak ni sien la. Nikum khan Pi Damneisiem ei lo inthla liem ta kha a nih a. Vawisun hin ama puola hun hmang hun tak khawm ei ti inla, a ni thei tho dingin ring a um a. Vawisun hin sungkuo le a umpui Upa Sumrosiem haiin program an hang siem hi a hun tak hei hmang thei a. Chu taka chun hi kohran khawma hun hei nei ve inla tiin kan inngaituo a, kan rel a. Tulai hin thil inpek hi Pathien zarin ei khawsaknahai khawm hi hung changkang pei a, hung hmasawn pei a, bur le bel, um le bel tihai khawm hi tam seng lo ei nei an ta ti inla khawm ti suol naw mei nia. Chuleiin cash in inpek hi a var zang tak a nih kan ti a. Chu chu, vawisun hin chu chu, an hei khawm ta Pi Damneisiem kan ralna le ama khawm kan tuorpui ni ti entirna khawm hei ni sa vawngin, chu chu sum chu a dang khawm kan hei thun hman ta naw a, ti hei inhlan ka ta. Kan hun. Keini PCI front a Pi Damneisiem lungdawna vawisun hin, a bikin ei pa Sumrosiem nauhai le sungkuohaiin PCI Local Church Committee fielna an mi hung pek a. Le fam ta Pi Damneisiem chu chungtieng rama Lalpan van khawpuia lo lak ta a. Ama sulhnunga vawisun hin lungmawi dawna hun hmang ei hin. Ama chu chatuon nun tawp loa leng dingin chungtieng rama lakin a la um ta a. Permanent resident ama chan ding reng hunbi hmang tein, eini ruok chu ei khuolzinna hunbi a chamin ei la um a. Ni khat chu eini khawm ei la fe ve ding ning a ta. Vawisun hin a nau le tehai, chuongchun a pasal dit tak el hai khawm ni sien la, Krista a lungkham bang dingin kohranhaiin a thar takin kan ditsak cheu a nih. Let. La kan hmang zo. Hun mi petu chunga lawmthu hmasa ka hril ni sien la. Hi vawisuna hun ei hmang hi ei hi bek khawmin lungphun, hriet zingna lungphun Upa Sumrosiem, a ruolnu Pi Damneisiem, a hriet zingna lungphun a, umpui hi zat hi ei hi fe khawm a. Chu ruol ruol chun, Saron Village Committee khawm fielin kan hei um ve a, hun hmangtu ding hi kan inhnawktu a, a tawp a tawpa ka chunga hi a tla a, hun tawite hmang dingin kan hang inbuotsai a nih ti chu hun hmasa ka hei hril ni sien la, vawisuna hun hi ei hriet zing a, Pi Damneisiem lungphunna ni a nia, van ruotuihai khawm hung sur a, chungtienga Pathien khawmin a mi hung hrietpui ngei niin ka hei hriet lem a. Hebrai ziektu, Hebrai bung 11 niin ka hei hriet a. Abel chu a thi hnung khawmin thu a la hril ta rawp a, ti kha nunghak Lalmalsawm ka sak lai tak khan ka lungrila hung inlang a. Pi Damneisiem hi a thi hnung khawmin thu a la hril ta rawp a ni hi te, ti a min ngaituo tir a. Vawisuna hung tlan khawmtuhai hi Abelin thu a hril ta rawp a thi hnung khawm ei ti ang khan, a dam lai khan ieng ang thu phing am aw a hril ding, a thi hnung hmana thu a la hril thei ta rawp chun, eini hringa dama umhai hin ieng thu hi am ei hril hlak a, ti a min ngaituo tir a ni chu. Ei thi, ei dam lai hman hin ei thu hril hi ieng maru mara a niin ka hriet naw a, mi natna mei mei dam hril le, Mi hrilsietna mei mei damin hun hi ei hmang hlak a va ni awm de aw ti a min ngaituo tir a ni chu. Chuleiin chun a dam lai, Abel dam laia a thuhril ropui zie dam a min ngaituo tir a, a thi hnung chen khawmin thu a la hril zing a. Chuleiin chun a sung le kuo, a tu le tehai laka hin te thu a hril ve dim aw ti dam a min ngaituo tir a. Awle, a la hril zing a, hieng ang malsawmna hi a la fe pei a, kum 2 dana khawm hin thu a la hril pei a ni ti hi Pi Damlalsiem hin a tharin ei hei hriet niin ei hei inlang a. Hi Pu Upa Sumrosiem, a nuhmei hmangai tak Lungmawi hawngna hin, Kohhran Local Committee hai felna kan dawng a, chu mawphurna an mi pek dungzuiin kei ka hung ngir a nih a. Chu vawisun ni hin Kohhranhai aiin kan lawmzie inentirnan hi envelope hi hung hlan ka ta, lawm takin ama khawm neitu Upa Sumrosiem lam pek sien la, Kohhranhai kan hun kan hmang zo ni el raw se, ka lawm e. Le force kher hai kha chu ngir kher loin kan hung hmang el ding a nih an ti leiin kan hung hmang zo el a nih. Lawm ei ti a nih. Chun Saron UPC le Mission Veng ko ei ta. Hienghai ei ko zo pha hin Pathien chawimawina hla pakhat la ngaithla nawk ei ta. Chu sung chu ni man thilpek nei nuom dam ei lo man chun a hun ei hawng ni sien la. Pu Chairman, kawna hmasa takin lawmthu ei hang hril hmasa ni sien la. hun a mi hang pek a. Kei hi ka ngir inzing ta deu a, ka ṭawng lak a fel naw a. Ana ka ngir lo thei lo ka nih a, hi kan chairman pa khawm dam lo naw um a. Kan chairman nu le kan hung a. Tuta thi nu hi a ṭhen chun mi hre ki ta, a ṭhen chun mi hre naw hi tam tak um an ta. Tuta thi nu Pi Damneisiem, Reng laia kei chin tak hi ka nih a. Chanchin ang hril ding hin chu a sawt ding an leiin hril ta naw mei nih a. Man ding a nei em em hlak a, ka farnu hin far dang han mi ngai naw tina ni loin. Ama hin a mi pan ngun a, mi ngai em em hlak a, hruk te hin. Le chun hi ho nun hung tawng an um ta leiin. Kohran an mi ngan si tira lungmawi dawn an ni. Chu kohran hi keini hang hlawm ta chau hi kan na. Ana chu kohran ki thei na na chu thil pek lo thei lo, pe lo thei lo an lei khan. Kohranin thil pek hlawm te chi tira hmusit hmusit la khawm thil pek kan nei tum a, chu thil pek chu. Kan upa nun mun chai pek sin la. Hi a ruolpa Sima hi mi lo dang pek dingin. Hei hang ngen ni sin a thang a di. ka ta na chau. China te chuong thlifim angin min rawn chhem ṭhin. Tuhin PCI Mission Veng ei ko zawm pei a nih. Conductor-in Mission Veng kohranhai hun nei dingin ei ruotna thua a chunga ka lawm a. Chun inneituhai, a bik takin vawisuna lung ei phunhai sungkuo, sak le thlang, sim le hmara hungtuhai popo le chun an pakim an panam hungtuhai popo ditsakna chibai ka hlan cheu ni raw se. Upa Nupi Damneisiem hi a thina hun kha April tarik 13, 2023 kha a nih a, ei hmu a, saw lai, khu lai lungphuna khan hang hriet a, hang hriet ta. Vawisun chena hun lo liem ta anga inlang chu kum hni le thla khat le ni kuo vel a liem an ta chu. Chu chen chen hun hang hmanga hun lo liem ta, ta hnunga sung le kuohaiin harsatna le buoina tuok lova, hieng ang hun ṭha tak el an nu lungmawi phunna hun an hang chang hi ei Pathien ṭhatna zar an zo a nih ti hi ta. Chun mipui fe khawmtuhai khawmin anni chunga lungngai beidongna hril ding ei hriet naw leiin lawmawm ei ti bek bek a. Chuong ang hun mi petu ei Pathienin ropuina chang mawl raw se. Kan ka ngaituo a, vawisuna ei hun hmang hi lawmna hun chu ni lo a ni a. Lungngaina hun a ni a. Chu lungngaina hun chu tuorpui dingin keini khawm kohranin kan hei tuorpui em em a nih ti hi. Le chuong khela chun hieng ang hun ṭha mi petu ei Pathien chung hin lawmum tak zet el. Ei Pathienin an chunga hieng ang hun ṭha hang pek a khawm hin lawmpuina kan nei ve bawk a nih ti entirna dingin vawisun hin Saron Mission Vengin tlawmte thilpek an pek kan ta. Chu ka hun ka hmang zona ni raw se. Le tuhin RPC kohran Saron hai ko ei ta. Chu zo chun EFCI kohran a pawl ruola mi hei lei ko zo tum ding ni sien la ṭhang a tih. Rosiem le sung le kuo, nau le tehai an ngai lai, hi zingna lungmawi dawna dinga kohran committee hai ngaina taka an hung fielna chu lawmum kan ti a. Thil ropui iengkhawm hang inhlan thei kan nei naw a. Amiruokchu committee pawl thutlukna angin mani bek kut chawi neiin program-a ṭhang thei thei chu ṭhang inla ti a ni leiin chu kut chawi chu hei inhlan ka ta, ka hun ka hmang zo ni raw se. Le Saron-in hun ei nei a le keini, keini ti ding a tam a. Eini ti nekin keini, keini ti vawng a hei khawsak a na. Eini seng a hin. Ei ṭhat seng chu ni nga ta. Keini, keini ti khawm vawisun chena intuol vawng nei lei naw chu. Ei vang lei niin ka hriet. Vawisun kai lei na. Hung po po a khawm keini, keini vawng a. Ei na. Ana ring nem han ei ṭha sawt a ni ka ta ka ngaituo, ka ngaituo ta. Ana chu ti naw thei lak chun siem naw. Chuleiin chun keini EFCI khawm ei ti naw ta. Hi, ngaina takin ei upa Sumrosiemin a ruolnu chungchanga fielna a min pek a, local conductor chunga hin lawmthu an hril hlak a, kei chu lawmthu hril ngai lo ka na kei chu. Mi ko ding an sie ni leiin lawmthu hril. Ka fepui ding leiin lawmthu ka hril khum ngai naw na. Le chun, a kha mi lo ngai thiem sien la kei na le, khawm lo ni sien la hi. Hang ngirpui khawp em em khawm chu kan thaw dawk naw. Ni khawm sien la. Ei renga ei thaw tlang, ei ta ngai e, ei tuor tlang. A ni lei khan, nia vawisun hin hi. Ropui takin an nu sulhnung an hung pui nawk hi ropui khawm ei ti a. Pathien zarin an nauhai khawm Pathien malsawmna an dawng a, anni khawm Pathien malsawmna insung khawsak thei tak Pathien a ṭhuoi leiin. Hieng thil hai dam an lo thaw thei ti ni ngei in chu a. Hieng ti hi kan lo ni leiin chu hin kei Pathien hmingin inhlan ka ta, chu chu ka hun ka hmang zo na ni raw se, ka lo ni. Short message ti leiin a short ding chu ni awm tak a nih. Short ti chu tawi tina chu a ni naw phawt a. Chuleiin chun short message hi tawi message-in ei hang thleng tum ding a nih. Thuhril tawi ti leiin inneituhai hi kei khawm hi hun ei hmang hma dei khan ka lo va pan hlak a. Hi hun an hmang ding hi an inbuotsai nasa khawp el niin ka hriet a. Lungril taka le tha le zung khawm ni sien la, hang khan nasa takin an inbuotsai ve niin ka hriet a. Thil reng reng chu inbuotsai dan izirin ei hlawkpuiin program an hawi an hawi naw hlak a nih ti kha ei hriet ka nuom a. Genesis bung 28, chang 18 ti mei ti. Chun Jakob chu zing tieng inhma takin a tho a, lungaih lukham chu a lak a, lungphun dingin a phun a, a sipa chun hriek a buk a. Joshua bung 4, chang 20, 22. Chuong lung 12 hai Jordan vadunga inthoka an put dawk hai kha Joshua chun Galilea chun a phun ta a, Gilgala chun a phun ta a. Chun Israelhai kuoma chun thu a hril a, nakie pha le in thlahaiin an pahai kuoma hieng lunghai hi ieng inentirna am a na tia an hung indon pha chun Israelhai chu Jordan vadunga hi hnuoi hula an kai a nih tiin in thlahai chu in lan hriettir ding a nih. A tawpna taka dingin Samuel pakhatna bung 7 chang 12-na thu ei tiem ding a nih. Chuongchun Samuel chun lung a lak a, Mizpa le Sen inkara chun a phun a. Hi chen hi Lalpain a mi ṭhangpui a nih, tiin a hminga chun Ebenezer an buk a. Pathienin a thu ei tiemhai mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin thupui dang tak el hmangin Pathien thu ei hril tum naw a. Lung ei phun hi eini tieng panga ieng am hi lung ei phunin mi hril a tum a. Lung phun hi iem eini tieng panga ei hlawkpui thei dan ding ning a ta ti hi vawisuna Pathien thu tawi tea ei ngaithlak tum dan chu a nih, ei hril tum dan chu a nih. Lung phun hi ṭhenkhat chun thi ni hi a renew nang deua hmang khawm an um hlak a nih. Lungngai le beidawng taka hi hun hi hmang khawm an um hlak a. Ṭhenkhat chu mitthli khawm thla lova hmang an um hlak bawk a nih. Nakie khan Pathien thu ei zuk tiem ta a, lungphun Bible-a ei hmu pathum, hmun thuma mi ei hang suklang a. Jakobin Bethel-a khan lung a phun a nih ti ei hmu a. Jakob chu zana a manga Pathien inlarna a hmu a. Zingkar inhma taka a hang tho chun hi lai hmun hi ieng dang a ni naw, Pathien chengna hmun a nih, Pathien in a nih, hmun ṭium a nih, a ti a. Chuleiin chun lung a phun a nih ti ei hmu a nih. Chun Joshua ziek ei tiem a khan Israelhai Jordan vadung ṭhuoi kaia an um khan Joshua-in Israel hnam 12 laia mi, mi pakhat pei a tir a, Jordan vadung lailunga mi lung an put dawk tir a. Gilgala khan a phun a nih ti ei hmu a nih. Chu chu in thlahaiin, in nauhaiin, hi ieng inentirna am a na tia an indon cheu chun, Israelhai kha Pathienin Jordan vadunga hnuoi hula a ṭhuoi kai ngei a nih ti in inhriettirna ding a nih, tiin lung 12 an phun a nih ti ei hmu a nih. Chun Samuel ziek ei hang tiem a khan, Israel mipuihaiin pungkhawm lai tak Philistine mihaiin bei an tum a. Samuelin pumrawhmang thilinhlan an hlan lai chun Israel mipuihai, Philistine sipaihai chun an hnai a, bei dingin that chimit vawng an tum a nih. Amiruokchu van tienga inthokin ri Pathienin a hung inthlungtir a. Ri mak tak el van tienga inthokin a hung thlung a. Chuleiin chun Philistine sipaihai kha an buoi a nih. An buoi a, khang khan Israelhaiin an hne a nih ti ei hmu a nih. Israel sipaihai hma khan an tlawm a nih ti ei hmu a nih. Chuongchun Samuel chun lung a lak a, Mizpa le Sen inkara lung a phun a. Hi chen hi Lalpain a mi ṭhangpui a nih tiin a hminga chun Ebenezer an buk a ti a nih. Ei Bible ei en chun lungphun hi hlan inchikna nekin Pathienin thil ropui tak a mi thaw pekna leia phun hi a ni hlak a nih. Tuta ei zuk suklanghai khawm kha Pathienin thil ropui tak a thaw pekna leia lung kha an lo phun a nih ti ei hmu a nih. Chu chu Bible-a ei hmu dan a ni chu. Thil ropui tak Pathienin a thaw pek lei khan hriet zingna dingin lung an lo phun hlak a nih. Tulai chu thlanmuol ei fe a, lung nal deu deu el, thlanmuol khawm ropui deu deu el khawpuihai lem chu hmu ding a um a nih. Lunga thuziek khawm mawi tak tak el hai dam khang khan thu nal tak taka phukin lung mawi khan ziekin a um hlak a nih. Ṭhenkhat chu mak tak taka ziek khawm an um bawk a nih. An hril a, naupang pakhat hi naupang lai a thi a, a lung mawia chun hieng hin an ziek a an ti a. A piengna hmunin a zir naw leiin an lar naw a nih tiin ziek a ni chu lung mawia chun. Vawituk ei lung mawi tiem chu an nal maw, a thu ieng tiem a, a nal em em. Kei lem chu ka hriet naw thumal khawm pakhat pahni lai um a nih kha. Khang khan nal tak takin thu ei ziek a ni chu. Ṭhenkhat chu mak tak takin khang khan a piengna hmunin a zir naw leia inlar naw a nih ti dam. Mizorama khin an hril a, lung mawi pakhata, chu chu lung mawia thuzieka tawi tak ni dinga hril a ni bawk a nih. A nuhmei chu Sangi a nih an ti a. Chu a lung mawi chun Aw Sangi tiin a ziek a ni chu. Dot, dot, dot a pek ṭeu a, a dang ziek lo a ni chu. Lung mawi laia tawi tak ning a tih an ti bawk a nih. Sap ram tieng khawm khun lunga, lung mawia ziek tawi deu deu mak tak tak hmu ding a um bawk a nih. Sap ram khun an hril a, lung pakhata chun, lung mawi pakhata chun, "Oh no" ti char an ziek a nih. "Oh no" ti char an ziek a. Nuhmei pakhat chun a pasal zana khawlai lenga fe hlak kha. Chuongchun a pasal chu a hung thi khan a lung mawia khawlai leng hrat deu a ni awm a nih pasal chu. A lung mawia khan, "Tuhin chu khawlam a um ka hriet ta," a ti a, lung mawia ziek a ni chu. Ei pasalhai chuongchun, ei nuhmeihai, ei pasal, chuongchun ei lung mawi hung ziek an ti ti hin la um khawp el. Maw, khawlai leng hrat deu ei ni chun, "Tuhin chu khawlam a um tak ka hriet ta," maw, ti kha, lung iem an ziek naw khawma an lungrilin an tel thei ni u. Chuleiin chun vawisun ni hin hi lungphun ei neina a inthokin ei ngaituo dinga ei hang dit chu thlan lungin iem min entir sien la ei nuom a. Lungphun ei thaw hi, iengtin am hi lungphun hi hmang ṭangkai inla ti hi vawisun hin ei hriet ei nuom a nih. Lungphun hi an hun tawpna ni tak a nih ei ti a, theipatawpin ei thaw a. Ei neina phak bak ti thei khawpin nasa takin ṭhang lain ei thaw a. A awm hrim bawk a nih, nasa taka thaw a awm a nih. Maw? An hun tawp ni tak a ni ta bawk a. Amiruokchu ei hril nuom chu, chuong lai zing chun an ta dinga kan thilthawtheina a tawp ni tak chau hi ni naw sien la ti hi vawisuna ei hriet ding a nuom a nih. Ama inthoka inchuk ding kan hmu thar ni inchang sien la ei nuom a nih. Maw, hi lungphun ei thaw hi ei phun haia inthoka inchuk tharna, annia inthoka ei hmu tharna ni sien la ei nuom a nih. A tawpna tak a nih tia, a khaw sawt zawng ringawt amanih, a khang ang zawng ringawt a, a sum senga ropui taka a thaw ang zawng ringawt khan chun eini tieng panga hril a nei naw ding a nih. Eini tieng panga hril le ei hlawkpui thei dan ding chu ama inthoka inchuk ding ieng am a um a, annawleh a mi inchuktirna le a mi ṭawngṭai pekna hai khawm ni sien la, khang hai po po kha vawisun ni lungphun ei hmangna hin ngaituo thar nawk inla, eini tieng panga thuhriltu khang hai po po kha ni sien la ei nuom a nih. Chu chun ei hlawkpui le ei ring a nih. Maw, lungphun hi Pathienin thil ropui tak a mi thaw pek hriet zingna a nih. Nakie ta Bible ei tiem hai khan, maw, Pathienin thil ropui tak a thaw pek leia lung kha an lo phun a nih. Vawisun khawm hin Pathienin thil ropui tak a mi thaw pek leia lung hi ei phun a ni chu. Thina leia ei phun a nih ti thei a ni lai zingin, thina lei ringawta lung hi phun a ni nawh. Lung thina hi ei tuorna em em a, ei beidawng a, lungphun thina ringawt leia ei phun ni sien la chu lungphunna san ding a um nawh. Maw, ruoi ṭhe a, hienga inri khut khuta hmangna ding san a um nawh. Thina lei ringawt ni sien la chu. Chu nek chun lung kan phunin Pathienin thil ropui tak a mi thaw pekna, malsawmna ropui tak a mi pek ti hriet zingna ni sien la ei nuom a ni chu. Pathienin thil ropui tak vawisuna hi lung ei phun hi ei insunga ta dinga thil ropui tak a mi thaw pekna ni sien la ti hi vawisun ni hin ei hril nuom bek bek a nih. Kohran vawisun nia kohran ni taka fe khawmtuhai hi Krista lungphunhai ei nih. Krista inchuktir, Krista mizie ei nia tarlangtu ding ei nih. Mihaiin an tiem thei dinga ringtuhai um ding a nih. Lungpheka ziek ni ta lo, lungril lu tisa lungpheka ziek ei ni ta, Krista inthokin. Chuleiin vawisun nin ei um dan, ei khawsak dan po po hi Krista mizie, Krista Pathien sandam nau ei nina suklangtu dinghai ei nih, Krista lungphun ei nih ti hi ei hril nuom bawk a nih. Hun sien la Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Pastor Robert Hmar inthokin Pathien thuchah ropui tak ei ngaithlak a lawm ei ti tak zet a nih. Ka ngaituoin poi ka ti a, ka khuo khawm sawt a. A san chu ka pi hi Bible kan suok a, ka suok ka lutin a mi lo welcome tu, a mi thlatu la, ṭawngṭaina mi santu, mi theinghil ngai lo, a mi hmangaitu em em pakhat ve a nih a ka pi hi. Thaw pek thei iengkhawm ka nei hman naw a, poi ka ti a. Vawisunin ka nute Ruthi le ka pi hi inthla kan thlana hung tawpna tak khawm a ni ka ring ta. Pathien, chuleiin chun Pathien inpakna hla ka hung sak ding, Chawl Veng Ka Tih ti hla Pathien ropuina ding hung sak ka tih. Ka buoina ram thlaler ka Lal ka thlantu hmel ding. chun i fel inla, Lalpan kei dingin a buotsai a, chawl veng ka ti tuipui kama. Chu ram mawia chawl veng ka ti. Hung kir nawk ngei ka ti a ti, lawm ro, lungngai ngai lo, lawm ro. Chu ram mawia chawl veng ka ti, Lalpa, chengna ram mawia chun chawl veng ka ti, uina khela vacha tun ral muna. Lalpa chu inpak raw se. Tlangval Chawnglienthang lawm tak zel a nih. Ama kha liepta Inrinni khan M.Div a graduate zo hlim a nih. Kha puihai ni hriet vawng naw thei a, ei zuk suklang hrim hrim a nih. Le tuhin Pi Damneisiem a sanghai hun ei pek ni raw se. A sanghai pali kan la um a, a upa tak Thangneimawi, chun kei ka na, chun Donkim, chun Vanmawi, pali nuhmeia chun kan la um a. Hi vawisun nia hun tawpna taka hin ieng thil am aw ei upa dingin, ei upa ta dingin, U Sima ta dingin am thaw ngai ta tiin kan inbe khawm a. Amiruokchu thil hlu takhai, thil ṭha takhai pe thei naw unlang khawm, ama khawm vawisun ni hin U Sima khawm a thang a suo ni a ni leiin kan thei ang tawkin a sanghaiin kut chawi tlawm ti pek kan nuom a, chu chu keiin hung inhlan ka ta. An hmang dingin ei ko ni raw se. Tuni dan le tu phana laia um khawm ching si hin, a zie ni a i pi zie a i tung khawm am ti i hre suok hi lovin, i hung khawmna ve Pathienin i chung chieuva a velin malsawmna i pe ta ve le. Chu ban chun ka nu lam pan zani chun kin neiin kum 70, kum 80 ni khuo a neiin thu sei lam ka ti le ka sei man ta hi a khaw di pun. Tunin ka nu lam pa, nu lam sunga ama hi tua hi a li pek ta a hin la. Nikum hmasa Damneisiemin in sunga a thaw thei zosie le a bawl thei zosie le a ngaituona zosie a hlawt zanga in sung a na to del a. Chanu chapa a nei a. Sah le hlanga u le nau. Lam sah hin lam hlang hi long lang, khawlai tung hin lang, khawlai tung hi long le. A china le Pathienin a pek tawh na man cha a, kan lam pa tawh. Inkhawlna man hlawn a hi. Aman long. A kum hi na en kum 72 chu. Kan lam pa tawh khan khawlna mang hlawnin. Chate naute. Suopi hawi lo hi. I ti kum kuma pi ngam ti ong chu. Mun khat le le a na ki um lo hi in. A ki am ta bun hi. A hin. Them khat, chang khat chang ni ka sei be hi. Tua kan lam pa chu ka kihet tu hlawn hi. EPG a ka kihet tu hlawn ham. Mi tam tan gel le. U Siekam, Pu Siekam hi. Chawbu ma hin, a hi vanga, i a ti le ta, zate haw chu kihetu va, kingaitu ham ti zong sei thei un na ti. Kei haw kihetu na hi, 1950 kum lama kona, ama haw zong hi, hi laia ka pa, Sumrosiem pa hi. Ka ba pi a kona chu, ama tul pi a kona. Dal kikhawm ma, zina ma, ana khawsa hi vin, kihon zong. Tumzanga khawsana, Bulzanga kona, Manipur a kona, Bulzang kan zun va, Bulzanga kona, Tumzang ka lutna hi. Hi chin ni khu haw le kiphan haw lai chun. U le nau di, ta le kingailu tu, chi a u cha pa. Nu oi sung khana ping banga, hin khu kana man wa hi. Zina ma chun, a chi zong a hin, lam su lam to a hin. Ei vang la, ne le cha a pu ni in, hi lai mun chun, Tumzang zong chun ne le cha ka pa ten, a suopi haw. Pa Sumnihau, Pa Lalin, Hi ti chun, laia tuna, kan lam pa Sumrosiem a pa hi, ka pa chu. Bul cha, ta ana ti hlawn hi chun insung khat hi na chunga um chu. A kimu tu hlawn le, na chapa kam na bawl ham, hoi na bawl le ham, ki hu phai hlawn lo hi. Chuong hin ku cha na mang vin. Kihon zong. Zingkal dan ka khat zong, ka kimu tu lo le lunggela lungdam thei lo. A dang zong zin lama zong, zin lama kona hung sa chu Saron khu a dim siat ta nei. Ei vang ya. Naute dang hai le, tu le chate dang gul hang dang ho hin. Kei hi kui ham lo, i het lo, ding em, ngut siat ta, i nem ti le. Ka na kihet tu nau kum haw chu ana sawt hlek lo ta. Insung khana ana kilen lai a. Hi ti bang ti le. A die die in chun lai zong hin. Kei zong hi Pathien lungsietna le Pathien thil gun chun. Pu Lala suopi nu. Laldonkim hi tawh. Dam lai hin khu kan man khawm ran numei. Hi na le pasal hi na kilungsietna a kunin. Tun chan kei hin keini zong. Damna neiin ka um hlawnin a hi vangin la. I sei ta bang ven kan lam pa Sumrosiem. A nuhmei hin, ka lawi nu teu zala ama hin, a bana. Mala SK Thanga, Pu Thanga hi, a hung na si ni. A chate la a sei nuom ha, ole, a zi pa kuoma a sei nuom ham, chule u le nau kuoma a sei nuom ham, man lo. Cheng khat cheng ni a sei nuom le, hung sei ta. Ka thu te, ka thu sei te pha ta ta tu ma ta te, ka thu pha. Ole tu khan ka pasal a ni a, a hung ngir kha. Ama khom ngir naw thei chu dan ngai naw leiin a insung a ni ve tho a. Kei khom vawisun hin ka u hi inpak lang khom a ṭhangkai ta naw a. Iengkim thaw lang khom a ṭhangkai ta naw a. Amiruokchu ka lungrila um hi ka u hi ka hmangai a, a mi hmangai a, a sanghai khom a mi hmangai vawng a. Chuong laia chun, ka u danghai, ka sanghai hi Saron khuoa um vawng khuo vawng an ni a. Siet ni, ṭhat ni, lawm ni, Hlimni khawmin an lo inpawl tlang thei a, an lo inhriettu thei a. Amiruokchu kei hi a ban ral met leiin kawtieng khawhmun nuom tieng sam zing le zana hung tlan thei ka ni naw a. Chuleiin chun vawisun ni hin hun ṭha Pu Conduct khawm a thara ngen lovin ka ruolpa chana mi hang pek ma, a mi hang pek angin ka hang ngai la chunga khawm lawmthu ka hril hi sin, za um tak tak hai, khawsung ṭhuoituhai le hausa le nu le pa za um tak tak hai, u le nauhai. Vawisun ni hin ka u, in unaunu, in farnu, in hung lawmpui te lei ta, a hun nunung taka in taksa sain sin ṭul danghai le thaw ding tam takhai khawm hung maksanin in hi lai hmun in hung ṭhung khawm a, in chunga khawm thar takin ka u hmingin lawmthu ka hril ni sien. Chun keia tienga chite ka u hi a mi ngainatna thu ka puong nuom a. Saron khawsa tira pieng hmasa khawm ka nia, Saron hin kan phat lam naw a. Iengkima hin a ṭha le ienga ka hung ṭhang thei naw, thil khawm ka hung sang thei naw. Iengkima khawm kuin Saron khuoa pieng ka ni lei hin ka ngaina bawk. Chun kei khawmin hi thil khawm ni sien la vawisun ni hin, hun nunung tak ni sien la khawm ka u hi ka china inthawka LP school ka kai inthawka lingbur le lobur hai sinin a mi lo chawi lien a ni leiin ka u hi inphat lam mi, mi ṭha a nih. Kan pa ka ni ka u hi. Lo, tuhin Pu Ramhlun hai ka wei ta chu chu a. Muolhoi tieng a mi Pu Lalmawithang ei ko ding ni sien la. Kei khawm ngir lo ding ka ti a chu hi insung hi kan inṭanna chu hril inla, a kum tak ka hriet ta naw, kum 1976 bawr vel lai a, puon dum hai kan khum a. Anni inthawka ṭhang la a hi chen hin anni zara pha kan ni a, in le lo hai neiin. Khang lai khan sung le kuo khawm an um naw a, tu khawm anni hin an mi sawmdawl a. An in inthawkin in tum an mi insuktir a, in hai an mi bawlpui a. Ka pa khawm dam sien la vawisun ni hin a ngir tho ka ring a. Chuleiin chun anni hi Pathien malsawmna an dawng a, an insung hi hmun dang danga, Manipur-a, Mizoram-a, hi lai hin le an um tawl vawng a. A chu lai chun a inpui angin lai hin Upa Sima, a nu vawna hmun khawm a nih a, inpui ang takin a um ta. Hi thu hi ama hin kei chu mak khawm an ni naw, ka nauhai le a mi ti hlak a. A si ka lem chu dawra kan ho hlim a, kawli kawl hi ringawt a, khawvel ei hmangal ding hi chu a van tak awm ta de aw, a ti a. Chu zan chun kan in kan inlawi a, Sima ṭawngbau a, ei zan tawng ṭawngṭaina in ve ve ngei ta. Pathienin thlamuongna pe theitu ni a, thlamuongna pek theina dingin kan ti a, ṭawngṭaina ngei ngei kan nei a. Inhawi taka mi siemtu insung chu an la ni pei a. Tu khawm hin ka nauhai hi nau pahni kan nei a. Thil kan thaw ding hin, thil kan ngaituo ding hin, Pu Sima indawn la, ama ngaidan nei ṭha thei a ti hi ṭawngbau khi a suok rawn hlak a ni chu, kan ina khawm khin tuhin program ei la nei pei a. Ka ngaina em leiin hril ding tam sien la khawm zuk ngir naw hi a thei naw a, tawi tia chu chu a hrampui po ka zuk hril ni sien la, ka thei tawk ka zuk hril ni sien la, ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Pi Damneisiem, Damneisiem ei ti a. Vawisun hin keini chu Neinu kan ti hlak a. Kan lut kan suok hin, tawlai mi hmu khawmin thingpui la hung dawn ro ti a, mi welcome tu hlak kha a. Zan khat chu ei mit an siem tho tho ding a na, a tuhai am vawisuna thi naw ding anga inngaihai khawm ei du hmu liek naw mei ni. Ni khat naw le ni khat chu ei inper tho tho ding a na. A hmasa hnuhnung ei um ringawt a ni hi. Chuleiin vawisun hin ei hla thu khan, lawm ro lungngaihai, lo lawm ro a ti kha. A ṭha hi ka ti khawp el a tawpna hi. Lawm ro lungngaihai, lo lawm ro a mi ti ni kha, ei hla tawpna tak khan. ei lungngaina kha ei lawm ta ding a ni chu. A san chu van hmuna ei la leng hmun khat tho tho ding a ni lei khan. Le vawisun hin hi hi eini u reng hi sak le thlanga ei indar a, hang ti ka ti, upa ang hang inhril ka ti. Zathang Sing hin a um a, Hremthang Laisan um a, Remsang Mizoram a um a, Sema hin a um a, Sumchungson a um a, indar takin ei um a, eini u reng chu ei la hang inhriet den a ka hi vawisun hin. Nangni khawmin u angin in mi la hang ngai a, in mi la hang hriet ṭawk ṭawk a. Ei nauhai hin chu an mi hriet phak ta naw ding a na. Chuleiin vawisun hun hin introduction ang elin kei khawm in upa, in palien ka nih ti hi ka la hang inhriet introduction ni sien la. Vawisun hin hun intep ter tak kara ei conductor kha hun a um thei ding maw ka ta, inphalam takin kei hni a, mikhuol ei nina zar kha mani a mi lo pek a lawm ka ti a. Le vawisun hin ieng dang khawm a ni nawh. Sema, Muolhoi tienga i laibunghai, i sung i kuo i fielhai kha kan thei tawpin tuorpui ding chein kan hung a nih ti hi vawisun hin ka hei hril nuom a. Chu zara chun hi Lalrohai khawm ka hmu a, Muolhoi a inthoka ei unauhai fielna a hunghai po a la ngir ei ti. Hi lai hi Zairemhai khawm a tieng khawm san a nuom a nih. In mi fielna kha kan hung tuorpui cheu. Ṭhangpui theina dang kan nei naw cheu khawmin hi ṭawngṭaina le kan in mi fielna kha kan hung dawn a nih ti chu ka hang hril ni sien la. Hun tawpna tak vawisun hin ta. Vawisun lem chu ka sakhai le Haflonga Margaret hai, Delina hai kan hang inbiek tlang a, nangni khawm vawisun ei nute hun tawpna tak an ta lei hin in dam phawt chun in poimaw le khawm ni sien la, hung ngei ngei ro, ka lo nghak ro ding cheu a nih ka ti a. Chuleiin chun a hming sak nu hi Sakawrdai an um a, Rosiem ka nute nei nu hin a sak a, kan hang phone vel khan hung dan a um bawk naw lei khan hung thei la chu ṭha na kan hang ti a, kan hang inrawn vel a. An hung a ka sanghai. Ka nute thu hi vawisun ni hin lawmte hril naw thei kan naw a. In neituhai hun ei hei pek ni raw se. Vawisun hieng hun hi ei hmang el ta lawm ka ti a, keima taka chun a san chu lungphun hi ka tum dan le ka nuom dan a ni naw a. Ka nuom dan chun a thi ni khan lungphunna program hi zo el inla, a hnunga hin lungphunna chi dang dang hi thaw, chi dang thaw lang ka nuom dan chu a ni a. Ana chu ei thun naw, ei nauhai, ka nauhai nuom naw a, lungphun ei rem rawp ding a nih an ti a. Chu khawm chu an dit thlangna ni loin a hun hi nei vat ka nuom nawk a, keima tienga chun. A san chu mi ṭhen ṭhen ka hriet hi iem a zat an um a. Nuhmei lungphun, an nuhmeihai lungphun loa muol liem an um a. Nikum lai khan ka hrisel naw khawp el a, tuhin ka hrisel naw ṭha deu a ka ti a. Ka ngaituona khawm hi a sei naw khawp el a, ngaituo lungril mumal hi ka nei naw a. Kei hi ka dam sawt naw ding ning a tih tina kha ka ngaituona kha ka nei a ni chu. Chu chu kan launa pakhat. Ka nuhmei lungphun loin thisan ka tih ti kha kan lau deu khawp el a. Ka hmawt hla a, lung hi phun vat inla ṭha a tih, lungphun vat vat inla ka ti a. Hi ka lawm khawp el a hi. Vawisun program hang hmang theiin lungphun program hang hmang thei ei um hi lawm ka ti a. Hril nuom a tam ding a, sawt deu khawma mi ngai thei mei ta. Ka beisei le ka ngaituona um lo vawisun chu thil ka tuok rawn khawp el a. I rinum ka ti a. Chun hnung tieng ngaituona mi pekin ka hriet a. Inhawi ka ti naw pha a. Ka ngaituo chun ka nuhmei lung hi dawng kan, lungphun kan ta ti kha a hriet zingna. Lung hei phun inla ti kha a na ka ngaituona. Chuong tieng pang chu, chuong chu ni lovin, ka fielna san khom, nakie khan ei zi bi na ti a. Ama ti ni lovin, mihai thu khawchang ziek thu a hril kha. Khawsung huopin khin hang nei thei inla, hieng lungphunhai hang nei thei inla chu. Vaihai ti danin, vaihai thaw danin, vaihai chun an ruong ro a, ei fe chun chu. Starato am an ti. A iem an thaw an ngai poimaw, ei fe, an mi fiel ngei ngei, ei fe naw khom an ngai thiem naw chu ti. Chuong deu chun, lungril te te chu ka ngaituo a, mi sei suksawlhai. Ei thi ni khuoa mi upa, mi hmangaitu tam takhai ṭhang loin. Ei thaw chun ta ti chu ka lo ngaituo a. Chu thaw chun inthlahrung um khom ka ti a. Amiruokchu ieng bam hril ei ta. Upahai ṭawng taka ti danin ei vunin a huop naw a. A chunga lien taka khawsung pumpui huopa khin hang nei thei dingin ei vun a huop naw leiin hieng te hin. A ai aw aw dingin khawsung nu le pahai tieng ei ti, khawsung hi a poimaw khawp el ka ti a. Khawsunga um leiin kohran ei um a. In ei um a, sungkuo ei um a nia, khawsung hi a poimaw a. Khawsung pumpui huopa an ai aw thei ding chun khawsung executive hai fiel ei ta. Khawsung ai aw ni hing a ta ti kha ka ngaituo a, chu dawt a chun kohran pumpui ei fiel thei naw a, committee hai fiel ei ta. Val nunghak tlangval poimaw em em hai, ei suksawlhai, mi sawlpuituhai, harsat rinum mi tuorpuituhai an nia, an rengin ei fiel thei naw a, an ai awin val station ei ti ti val upahai, block an leader hai le chuonghai chu fiel ei ta, chuong chun thaw inla ti chu. Keini tieng pang kan ngaituona um leiin chuong tieng pang chu. Vawisun hin, chuong ang ngainat zawnga kan fiel le kan ei fiel dan chu nia. Amiruokchu kan dit ang le kan i tum, kan ngaituo ni te lovin kha a department men tieng ei ti. Kohran committee pawlhai khom ni sien la, khawsung ṭhuoituhai khom ni hai sien la. Khang khan kut chawi dam neiin an hung hin thlahrung um ka ti khawp el a, ka ngaituona um der lo a nia. Amiruokchu, anni tieng panga an thaw ve mani a naw le, thaw awm an hriet lei kha ni ding a na, lawm taka pawm el kha ṭhain ka hriet leiin, lawm takin ka pawm lem el a nih, chu chu ka lungrila. A mi suk thar, thil hnung mi suk thartu le, ka ngaidan dan naw ang deu a ni leiin, chu lai chu ka hril ni sien la, chu thua chun vawisunin, ei vunin a huop naw a, ei nei ang ang tia thil ang thaw ei lei khan. Ei hmangai le, ei lainahai le, u le sanghai, ditum tak takhai huop zoin, hieng kinhai lungphunna program hai kan ei nei thei naw hi poi ka ti em em, ei mi hriet thiem ding le, in mi ngai thiem ding ni sien la ti hi ka nuom a. Le hi thua hin, hril ding ei tam zulin ka hriet a. Kan inbuotsai dan chu. Kei chun nakie khan ka hril ta a. Mawphur naw ni hai, anni nuom lo hai a huna ei thaw ding. Annin, a hranpa ei thaw ding a nia, ka nauhaiin mawphur naw ni hai ka ti lungril deu a, kei khan ka lungril kha, lungphun kha chu ka nuom bawk si a na chu. Lungril pekna tak tak kha ka nei naw a. Ka nghawng el deu a nih. Ka ṭawng hin hriet dim, Hmar ṭawng hre naw hei tam ding a na. Nghawng el ti khom chin hriet, a hre naw hei tam el thei a. Ei ṭawng hmang dan, ei lo pieng tir an thawk ei lo hmang dan kha ni leiin. A hun tak kha chu ni tan sien la ka ti a, an mi sel naw a. Kei khom ka ngan si, tawpa ka ringsan tawpin. Hi kin ding chungchang thua hin. Nauhai ka ringsan a hi. Ka nauhai hin an phur khawp el a. An ṭawng an suk dik nin ka hriet a vawisun hin. An chunga hin lawm ka ti a, ei nauhai khom nei sien la. Kei an thawka ka thei ta lo. A sum hnar, a hnar nei ta naw na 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 chu ei chau deu deu a. nei kha hang nei ta naw na. Ei ṭawng hi puk lal de hlakin mi lai hin nei awm awmin nei naw hi ka suklang nuom naw a. Ka nei naw a nih ka ti hi ka ti nuom bek bek naw a. Khang khan a ṭul ang peiin ei ngaituo pei ding a ni naw am, lungril khan ti tumna kha chu ka nei hlak a. Chuong lai zing chun hi nauhaiin thei tawp suoin a nuhmei tieng ni le, naupasalhai ni le, an hei phur tlang a chun mo khawm ka nei ṭhain ka hriet a. Tlang tieng Mizoram tieng an um a. Rochungnunghai nupa hi Aizawla um ding ka ti a, Sakawrdai um an tum a, ka nuom naw khawp el a. Khawpui mawi maksana thingtlangin pan ding ka ti a, ka nuom naw a. Ana chu a lo thei lo a ni a. Mawi sawr a sinthawna a ni a, Sakawrdai khu. Iengti remchang am a ni a, mission-a PS ka lakin a ṭhang a, Aizawla. Um hran ding anga um an ni a, chuong lai zing chun iengti am a ni remchangin hotuhai ṭhat zarin, ICI hotuhai hei ti bik ka ti e. An ditsakna ni chuong loin, ei thawkna, ei umna ni leiin. An ditsakna hotuhai, an pate zar le a hotuhai zarin Sakawrdai khan an hei sawn nawk a. Sungkuon an hei um ta hlau la khu. A ṭha lem am an, a ṭha lem an ta ding am a ni ka dam chu ka ti a. Inkanna khawm tuta, tu tieng chu zing le zana hung hnawt phak thei inkanna thua khawm ni sien la, a remchang pei ta Aizawl nek chun a ṭha lem an ta e ka ti a. A sungkuon an hei khawsa khu. In khawm, in le lohai neiin, nau le te, rila ra malsawmna, nau pasal neiin, an hei khawsa hi. A nuhmei ṭha tak a nei ama khawm. A nuhmei lo ṭha naw sien la chu. A inpek nuomna po po kha a thaw thei naw ding a ni a. A nuhmei ṭhatna leiin ti ngai ti, insung an phur em em a, an ngaituo a. Chuong chun inthuruol takin hieng thilhai hi an hei phur thei niin ka hriet a, anni chunga khawm lawm ka ti a, chun Thangrohai nupa hi a ieng ieng khawm ni lo, ama chu thil reng reng hi a mei mei a thaw a, khin thlak kha a nuom a. An lungril takin an voi em em a, a nu lungphunna dinga hin vawk a lo vai a, thei tawp suoin, harsa rinum khawm ti loin, an nupa an hei ṭhang ṭang ṭang a, lungril takin an hei phur a. Thei tawp an suo a hi, vawk lien tak el. Kei tam suok ding mawn ni deu thaw a hei um a. Sawt naw te kara hieng program dinghai ngaituoin, Rodi khawm hi insung tienga invir in thei tawp a suo a, ama khawm hi ṭawng tam lo. Kei khawm hi kan inbe bek bek naw a. Ka biek sun hi chu bau ṭha bek bek hi ni lo a na. Order ang deu hi ni lo a na. Hi chu ka biek ṭhat dan a ni lo a nih. Ka mohai chuong tak taka ka nelpui bek bek a chuonga, pa fa inbiek am a ni naw le, mohai nauhai ang biek a inbiekpui ti hi nei lo ka na. Bau hlum rak lo ka thaw khan an mi hriet thiem em em a. Iengkim an phur a, insung tieng pang ama hi tieng pangin a ṭhang a. Mawi khieng tieng a inthokin, Khuolram a inthokin, tieng ei ti Sakawrdai a inthokin thei tawp an hung suo a. Hiengin vawisun ni program, lungphun program hi mawi khai takin anni zarin, kei a hming ka hei phur a. Chuong chun an hei thaw a nih a, lawmum ka ti khawp el a. Chu khela hi ka makpa Rochunghau hi kum 3 kum 4 hi hienga mi ang ta lo ti lei ti. Mi lai khawm inlang thei ta lo, in khawm hung sir zen zen ta lo a nih ama hi. Harsa ti a. Chuong kara chun vawk khu an vai a. Ieng ti tia lungril an lo nei am a ni ding ka ti a, an mi phur sawk zang khai zie chu. Vawk ka tum ding a nih a ti a, Rochunga khawm. A ngaituo em em a, an nu chungchanga thei tawp, kei khawm ka thaw thei sun, ka thaw ve thei, tiin vawk hang tum a, mawn 1 chuong um, kei 50 um, hla ngan an vai ni, an vawk an ei vai thei zie chu. Chu chu invai thut thutin inlap nar narin vawk bu hi pek a hang khan. a hei ṭhang a, ṭhang hei khaw a. Vawisunin chuonghai zara chun, chuonghai lei chun ka nauhai le hi ka makpa zarin ti ngai ti e. Kin hi nei theiin kei a hming putin ka um thei hi lawm ka ti a. Chu chu vawisun huna hieng te hi ei khawtlang lo khawm thei unau tam tak el vawisunin ruol le hrât chu um an tih. Chuong kara chun ei um a. Annihai zarin vawisun niin vawisun mihai ei khawmin hieng program ei hmang thei lawm ka ti a, chu chun chunga lawmthu ka hril ni sien la. Le hi chungchang thua hin zani lai ni hni hi ṭhalaihai le panamhai, panam hi ka ko khawm a. Chuong chun kin nei ka nuom a e, program hai lungphun hi ka nuom ta a, iengtin am ngaituo inla, nangni in ṭhang a ti, iengkim mawphur inla ka ti a. Ka inin ka ko khawm a, anni khawm an ngaituo a. Ka dit khawm ka hril nawh, ka nuom dan khawm ka hril nawh, annin ṭha an ti dan danin ro khan ei lak a. Mawi khai takin tlai tieng panga mawphurna an mi lak pek a. Vawisun ni hin ei kir tlang ding ngirhmuna ei um ta, inhnik em em dingin an siem a nih. An hnik hle dingin an siem a nih. An hnik ding a nih ti chu hre inla, ei lo pawm dan ding ni sien la ka nuom a. Ṭhalaihai an taima em em a hi, hall hai mawi takin an mi bawl pek a. Lungril a tawk khawp el a, nakie khan ruo tieng zawnga ei chang mur mur kha mihai umna ding ṭha khawmin eini in neituhaiin ei siem thei naw a. Ei thil hawhai aw, a ṭha khawm en loin ka ta kan awi maw tu kei khawm. A ṭha deu lo haw nin la chu. Khang khan ka ngaituo dana chun ṭin hman dang ding ka ti ni chu. Mihai ta haw a. Ruo sur el thei ta. A zunga mi chawk buoi naw ding an ti hi ka ngaituona. Ana chu ei thaw thei um lo a, mi thaw ding hril hril el kha inthlar um ka ti a. Ana chu ka thaw ve ni, ka chang nasa khawm mi chim an ti, mi thei dang an ti. Chuong chun ka khik kul a. Mawi takin hi an mi siem pek a ṭhalaihai. Iengkima maw an mi phur pek a hi lawm ka ti a, hmabak tam tak el an la nei a nih. Thutthleng siem a le thaw ding tam tak el hma tieng an la nei a, chuonghai khawm chu ṭha taka mawi khai taka mi la zo pek dingin ṭhalaihai lawmthu ei hrilna khela ei hril ni sien la. Le hieng vawisun program hi u le sang lainahai fiel a tlangin ei siem a. Muolhoi tlanga ka duthusamin an hung naw a. Chun vawisun hin an hmel khawm ka hmu naw a, Pangmuol tieng kan tuhai, Nuomzanga kan puhai, Garden tieng khawm ka duthusam an um naw a. Sarona khawm hin kan fiel hai po chun hung tawl ning ka hriet naw a. Pawi ka ti a. Amiruokchu vawisun program hlawtling tak ela nei thei, ei nei theina dinga ei fiel hai mi tam lem ti ngai ti. Mi hung pektuhai lawm um ka ti khawp el a hi. Sarona kan tuhai khawm hi inlang dinga ka hmu tumhai hi an um naw a. Hi mi hming khawm hi ka hril thei vat vat ngai naw a, ei hmu zing a. Hi U Hrangthawn an um hei, a hming a theinghil a. A hming a ko ṭawk ṭawk a ni chu. Ṭum khat chu a theinghil a. Hei, hei, a ti a, khang khan a nuhmei khan a ko ngai naw dan an lei khan a zuk ngaisak el naw ni. Chuong deu chun ei hmu zing khawm ei sam thei naw hi a um hlak a. Khuma nau a nuhmei hi iem ta hming kha. Piengmawi chau hi ka hmu a, dang hi a mi ta chau lei man ding ka hmu naw. A dang hi ka hmu naw a, Khuma hung thei naw ning a ta, Thlamuong khawm, Ringa khawm ni sien la. Mary chu um maw? Aw. Tak a nih a. Ni khat ni khan Saron khuo Presbyterian thu kha, Presbyterian kohran indin dan khan hril an hril a, kei chu mi hriet naw naw kha ka ti a. A ni lai zingin Upa Hrangthang kha a ni lai zingin A huoisena Presbytery indin dawktu chu U Hauchunga sangpa U Vungte kha a nih a. Ama huoisenna lei khan Saron khawtlang ro kha a phel a nih. Ama zarin Presbytery khawm biekin a um a nih ti kha an hriet sa naw kha. Ka hril ni sien la. Ka tuhai, kan tuhai ni leia ka hril ṭhatna khawm a nih e. Ka sam nuomna kher a nih. Ei sepui sunga suok an nih a. Chun Pangmual khin iemani zat an um a, an hung lang naw ka hei hmu a. Poi ka ti khawp el a. Chun Nuamzanga kan puhai, ka pa puhai ngei ngei khawm an hung naw a hi. Ka pi thi ni khan, ka pa'n a lo hril theinghil a. Kan puhai. A hung a, Pautinthang ei ti mani. Ama kha mi sik deu, thingpui a dawn khawmin bazar-in. Dawn kang tawp tawp ro, legal hlak ro. Inhawi vet a, vaihaiin an dawn zo naw an ta, an suktlawm pei a ti a nih ama chu. Kha lei khan legal hlak ro, dawn zo hlak ro ti a nih. Kan pu chun. Mi huoisen a ni chu. Ama kha. Chu chu kan pu an nih, kan puhai khawm hi kan pu pei ning a ti, kan rum, kan ro hi chu an rum deu. Chu chu a ni a, an hung naw a, nauhai um a, pastor khawm an um a. Naw chu vawisun an inlang thei naw a, poi ka ti khawp el a. Chu chu ka hril ni sien la. Hi tuta ṭum chu kan keini in u reng tieng pang kan buri khawp el a hi. Ka sanghai Manipur an um a. Rambuoi neng nung. Fe le hungna a harsa tak khawp el a hi, Zathangsing-hai nupa. An hung ban hram hram a, ka awimaw deu hlak a. Ka nu le pa thi khan an suk mission hotu a ka ti a, kei chun. Hung nuom lona um a. Nu le pa thi khan hung sien la khawm pastor khan i zing an nawm ka ti a, vawisun chu ka hril tak a nih. Ana chu, poisin poimaw leiin. Nu le pa thi khawm up loin, tieng a ti vui loin a um a. Vawisun chu a pension ta bawk a, thawveng ta bawk a, tieng a ti hi. Vawisun anni nupa an hung pek thei hi lawm ka ti khawp el a, chu chu ka lawmna pakhat a nih a. Chun Nahum kha, nuhmeihai hung thak a, Hosanmawihai nu reng hi. Ka um thei naw ding a nih. Mission-a Tripura thawk a nih a, mission hun. Vawisun hi program poimaw tak an nei a. Zinga zing nawkhai an nei bawk a. Chuong chu an rak tlak nawk a. Palien harsa a ni e, nau le te le hang an zin chu hian naupa hi. Vaihai zal kha. AC room an hung a. A va ben ta ba a ti ni. Kang khan hang en a naupang kha ni si. Kei kha an mi en a, an mi awimaw deu chu ni a, an ṭawng naw ti. Kang khan mi zal hai kha va ben pei a na. Harsa nen zinhai khawm hin tak a ni e. A hung ṭhuoi ding tieng pang hi chu rin an hlem tum deu, a hung thak hai sin a nuom deu a nih. Ana chu Hosanmawi khan chu a ngiet deu chu a na. Man suok ding ka hriet naw. A nau in khan pui a ngam ta naw a ni chu. Chuong chu a ni a, poi a ti khawp el a, vel vel an hung a, palien ka ṭhang thei naw ding a, an ngaithiem thiem a hung ti. Ka ngaithiem, ka ngaithiem. I rawngbawlna hi a poimaw lem a nih. Lawm taluo hi, Hosanmawihai, i aiawtu ding, i hung ṭhuoi ta hi, hung thak ta na hi, lawm bek bek a nih. Chu anni chunga lawmthu ka hril ni sien la hi, chun, Hriemthanghai nupa an suk kun, an ei hung nawk a, anni lem chu Ruthi chunga hung khan ka hadam a. Ka lawm khawp el a, tun chu ka lawm an ta. In chunga ka lawm an ta, a ti a. In chunga hin ti hi ka lawmthu ka hril ni sien la. Le nakie khan ieng tia duthusamin ka fielhai an hung tawl, an hung tawl naw a. Muolhoi tlanga khawm ni sien la, a khawlai khawm ni sien la, Tuolpui khawm an hung tawl naw a nih. Lalfellien kha ka hmu hram a. A dang hi ka hmu naw a. Ka hmu naw ṭhel khawm a lo ni thei a. Lawm ka ti khawp el a. Hi khawtlang, hi fiel a tlang a inthaw a. Khawsung ṭhuoituhai, valhai hi ka hei hmu naw la ning a ta la, um an ta. Kohran ṭhuoituhai ti ngai ti, kohran tina ṭhuoituhai. Mi ṭhen ṭhen mimal khawm ni sien la. Ka tuhai Muolhoi tienghai khawm ni hai sien la. Nangnihai zarin vawisun ni hi in mi ngai poimaw pek a, sin tam tak thulin. Pawimawna tam tak nei vawng ei nih. Kina fe el khawm harsat lai a ni chaiin, tha chaiin, in thahai sengin, vawisun ni hin mi hung pek leiin, program hi hlawtling taka ei hmang theina niin ka hriet a. Lawm um ka ti a, vawisun nia hi Chawngmawi ruolhai khawm an fel thei em em a, thi ni khawm khan anni hi hung ngat an nia. Lawm um ka ti a. Mimala ei lawmthu ei hril seng naw khawm a, in renga chunga vawisun ni hin lawm um ka ti a. Lawmthu ka hril sien la, vawisun hung po in ṭhung khawmin bu fal inla khawm, keini tieng panga ding chun a ṭha tawk khawmin ka hriet a. Chuong lai zinga chu neka hlu lem le phuisui lemin kohran committee-in program hai mi siem pek a, anni chair hnuoia program hai an iengkim, a lungdawn, a lunghawngna khawm ni sien la, a lungphun hawngna khawm ni sien la, chair hai khawm ni sien la, thilpek hai le, chuong chun program poimaw le hlu tak el siema an mi thaw pek hi lawm ka ti a, local committee hai chunga khawm lawmthu ka hril ni sien la, vawisun hin thilpek hmusit um tak khawm ni sien la, thil lien khawm ni naw sien la, kohran thuoihai, kohran thuoituhai le khawsung roreltuhai, khawsung nu le pahai hi ti ngai ti. Chun val tieng pang khawm ni sien la, hei thaw inla, hei thaw inlang ka nuom a. Chu hma chun lai, vawisuna ka nuom dan anga hun ka hmang ta, kei sum hnar nei kan ta naw a, ting ka ti. Kan phan khawp el ta a. Ka tum dan le ka nuom danin ka um thei ta naw a. Ni naw sien la chu hieng program hi a hma khan ka ti dan ang chu ni naw sien la ka nauhai inthaw tir vawng ding ka tina. Hi ka thaw tum tak le vawisuna ka thil tum, ka thaw nuom khawm ka nauhai ka hril nuom naw ni. Ka hril naw a ka thaw ta. Ka thu thua ka thaw nen mi soisel le, mi soisel chu ka ring naw. Ka nuom dana chun ka nuhmei hi vawisun ni hi, a nuhmei, ka nuhmei chungchang thu hi, kan thil hnung hi ka zuk inzawt nuom naw, kei hin ka buoi ding a na. Kan zawt nuom naw ni. Sun khuo zan khuo. Ieng tak am a ni ding a ni mak khawp el. Lo thi lang ka nuom a ni chu ti. Ka nu le pa khan kei thi hmasa lang an ti lo. A lo indik an chu ti. Lo thi hmasa lang, nuhmei kuoin thil chu an tuor thiem deu e. Meithaia um khawm kuo an thiem lem ka ti ni. Pasalin ei thiem naw lem ding am a ni, kei ka thiem naw lem a ni ka hriet. A san chu nuhmei hi, ei mani chang ei rau a, ṭawng ṭha bek bek na mani, bau ṭha bek bek ni bik naw khawma. Poimaw dan chu ei inzin a, fe le hung nei nei a. Chu chun a poimaw ni. Ei zawng tak, ei nauhaiin mi lo tuoi hai sien la, mi lo lawm hai sien la. Ei zawng naw reng reng. Ei ni kha. Ei nam hmang ka tina chun naw ni. Ana chu ei nuhmeihai kha ei zawng hmasa tak a ni. Chu chu a ni a. Ka nuom dan angin thil ka thaw thei ta naw a, vawisun hin poi ka ti khawp el a. A thi hnunga hin kohran lai hin a hriet zingna ding an lang thei thaw lang ka nuom a, chu chu ka thaw thei ta naw hi poi ka ti khawp el a vawisun ni hin. Ana chu ka nei naw khawmin poimaw ka ngai chu ama kha thil a lum tuor thei ngai lo, zan khawmin puon sil ngai lo. A lum, a lum a ti, keiin rizai ka sil. A lum lai tak khawmin blanket ka sil a na. Ama chu puon sil thei lo, lum thaw la. A bikin ama chau am a ni ka ti le, kan kohranin nuhmeihai a lum an thaw la khawp el a. Mawi naw rak khawpin lekha kawm ngar an chawi a. Biekin an inzap hlak a na, a ri se bawk. Ka ngaituo le. A lo zo naw a, a lo tuok naw a ti ngai ti, a lo dai naw a ni khawma. A thi hnungin a ruolhai nupuihai ti ngai ti, nuhmeihai hi. Inzap thei hai sien la ṭha awm de aw, ti hi ka ngaituo a. Aman awm ding awm ka zuk indawn a, Upa Rosang local chairman hi an leh. Ka ring nek khan a tam khawp el a, ka zo naw ding a um a. 10 a ṭul a, khing tieng pan hi, khing tieng pan hi. Chu chu a zo naw ding a na, a zo dan ding an thiem an chun chu. A lien le chinin man a phur a. Ceiling and wall fan hai. Chu a zo dan ding an hriet an le, a zo dan dingin hmang an ta. A zo naw ding an ti an le, a ṭha lem an dit le sap an ta. Ka tum dan a chun building chairman ka nia, tukum chu. Nuhmei hai lum an thaw la, pakhat khan intumtir ding ka ti a. Zong ka tum a ni chu. Kum bula ka lungril a ni chu. Pakhat tum fan thaw ngam ding. 3000 thum thaw thei ding tia zonga banin phat ti ka tum a nih. Biekina, inkhawm zana in, Pathienni zana am a nih. Zong ding ka ti deu a nih a. Harsa ei ti thei a. Chuonghai khawm chu an tak e, mihai chawk buoi buoi khawm, a lungphun ni hin, ama hmingin, a thi hnunga a rawngbawlna ni veng a ta, inkhawm zat a lum huna, nupuihaiin an hlai thei ding, a ruolhaiin, ti, ni sien la ṭhain ka hriet a chu chu. Hei thaw ve, in a hming, in hei thaw ve lang kai lo ma. Chu chu, kohranhai. Tangka 30000 hi. 30000 chuong man an lak tum, 3000 chuong man an lak chun sap an ta. Local committee chair le local secretary in sap hai sien la. A sap, an sap nuom naw le, a dai ding 30000 man 10 chu la raw hai se ka ti ni chu. Chu chu ka ngaituo dan ka ruolnu ka nuhmei. Vawisun a lungphun ni a hin. Biekina fan an lakna dingin ti kher ka ti. A dang an hmang naw dingin. Chu hei thaw lang kai nuom a chu chu ka nauhai khawm ka rawn naw a. Ka thu taka ka hei thaw a nih. Chun mi hriet thiem ding ni sien la local chairman mi hung receive pek sien la ṭha a tih. Kan pi hriet zingna lungphun a nia vawisun hin. Chutaka chun kohranhai le khawtlang ṭhuoituhai le hungtuhai po po in chunga kan lawmthu kan hang hril ni sien la. Pek thei iengkhawm kan nei naw a, amiruokchu ka pi hriet zingna in thil hi register hi kan inhlan nuom a. A thuin an ang tlangpui vawng a, pakhat hung tiem ka ta, a dang chu i hming putin ka hung hril pei el ding a nih. Kan nu Pi Damneisiem hriet zingna dingin Saron Village Authority kuoma kan pek petu Upa Sumrosiem le a nauhai hi ka nuten min hlan pek sien la, Saron Village Authority tieng HGV min hlan pek raw se. A dawta Saron, a dawt nawka Saron ICI. Saron ICI. Saron EFCI. RPC NEI Saron. RPC. Four Square Saron. PCI Mission Veng. PCI Mission Veng. UPC Mizoram. Saron PCI. Lower Saron ICI. UPC NEI. A pawng kan hung kan hmang zo na. Kei khawm hi an sangnu Sungi hi kum tam tak an ta. Pa an mi man ter kha a nia. Chuleiin chun lo thei lo a, kei chu ka dam phawt chun hung ding kha ka nia. Amiruokchu hi vawisuna ei lungdawnu Damkhawsiem a thi ni khan kei ha. Khaw laia ka lo inzin man ka chu hre suok el thei ta naw a. Inzinna ka nei ni, ka ruolnu chun ka fe, ka sanghai, kan sanghai lan tia. Chuleiin chun vawisun chu ka um si a. Ka sel rak naw chu ka hung hram hram a nih. Chuleiin chun vawisun hin Ka zuk lawmna bek bek chu, hieng ang thilhai dam hi khaw ṭhen ṭhena chun an thaw bek bek ta, an thi nin hung an thaw a, khawtlang khan an zo a la. Chun hi ka sanghai ting ka tih. Ka Thangsing le Hemthang khawm an hung thei a, an pension ve ve ta. Chuong chun kohran tieng panga Thangsing lem chu na len tak neiin a zuk pension a, hung thla nawk ta, hung thla nawk ta lei tih. Chun hi Hemthang khawm Mizoram tieng sawrkara sin len taka pension ve a nih a, sin chin el chun naw nih. Chuong lei chun an chungchang thu ka lawm a, zani khawm ka hung phone a. In hung ta ka ti le kan hung tlung ta an ti a. Hung ka tum, kan thei phawt chun ti kha ka hung hril a. Hun an hung sik an chu ei tiin, hung ve ta si si ka ti a, hun tawi te ka lo zuk hmang a nih. Ka sunghai dam vawng vawng ro, ka lawm e. Lawm um ka ti a. Ka zuk inngaituo le, zinga keini khawm kan sunga zuk suok el ding kan ni tak leiin, vawisun ni hin ka ngir naw chun ka ti a. Hla pakhat ngirin ti ngai te, ngirin sak ei ta. Ei sak tawp an le lungphunna ruoi ei kil tlang ding hi min hlan pektu le hun khar ṭawngṭaina neitu ding Reverend Lalfelin ei ko ding a na. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, mi lungngaihai hnemtu, ṭhangpui ngaihai ṭhangpui hlaktu, Pathien hring ka ni lei chen lawmthu ka hril che a nih. Vawisun hin Pi Damneisiem lungmawi hawngna program siema um chu a bul kan ṭan a inthokin a tawp chen mi hmangpui lei khawm lawmthu kan hril che a. Chawkbuoi theitu dinghai khawm nangma mi humhim leiin lawmthu kan hril che. Kan program-a khan i thu ropui tak kan ngaithlakhai inpâk hla dam a reng rengin, in neituhai chau ni loin keini vawisuna fiel khawma umhai tuhai popo ta ding khawma malsawmna a ni theina dingin kan lungril sanga tharin thu hrilin kan ngen che. Hmesiemhai kha, hmesiemhai kha hung sa inla ṭha ka tih, hmesiemhai. Hmesiemhai kha hung sa ro. Hmesiemhai kha hung sa ro le. Chun, bu fang hung het sin deu leiin, thlaithleng siem nawhai kha chu invang naw inla ṭha ka tih. Hung sa ro, hmesiemhai kha. Hmesiemhai. Le. Vawksa fang ro hai fang ro le. Na chi semhai kha sin na sem kim naw ni kha. Lai hin. Le, tuan kha po, en ro le. Hmarcha deng, salad. Changtang hi te hai vel kha, en inla. A chang naw hai kha, thu pek pei inla. Ei ta ni, ei renga, ei ro hi ni tu khawm. La khai, la khai, la khai, la pan, chen chen la. Hello, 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 hello. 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 Hello, hello. Hello. Yes. Le, i mon hoi la. Ke ta mi rai ke tu ha ke na ko ke. I fak ba hon ta. Tu ta mi hin zo pha le. Ka hung ko mi che wa ni. Kei kan unu. Ma, kan unu Damneisiem a lungdawna a, vawisun nia mi hung hliekhu dinga kan dit hai po po an rengin lo hung thei naw hai sien la. Ma, kha iemani zat an lo hung hi kan lawm ta lo a. Chun hun vawngtuhai, fak le dawn siemtuhai, an duty nasa nga hnesaw takin an mi thaw pek a. Kan lawm bek bek. Chun pastor hai khawmin thlamuongna a dama lo la umhai thlamuongna thu mi hang hril dam kan thlamuong hei hei a. Lawmum kan ti taluo. Chuleiin chun vawisun nia hi lungngai ni, ṭap ni ni che ta lo, lungngaina le Calvary kar, iem ei ti ding inkar lak hun hmang ni inla khom, a nina ang taka malsawmna mi hung inkhumtu, ruol le pai, kohran ṭhuoitu, khawsung ṭhuoituhai khom ni sien la. Vawisun nia hi lai lungphunna ruoi ei se, ei thawna a mi hung simpuituhai po po chunga lawmthu kan hril. Hi guys. Subscribe my channel. Mesemhai kha, ru le. Mesemhai.